Lena yeyenu manina, nibahle nina, ninomkhitha, nikhangeleka ninobulali. Akukholwakali ningababulali nina. Nina lithini inimba xa umxhiphula uphila? Phofu lawufika ilixa apho nawuphendula mhla isohlwayo sothulwa. Akho zanihlangula mhla nitywila kwisiziba seenyembezi zemiphefumlo engalelanga ukuthula. Thula, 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 thula sana. Ndiba ngozama umthuthuzela akandiva qha ndiba ngova isikhali esibukhali ezindlebeni. Ndibone umfanekiso ohlasimlisa igazi emzimbeni. Nditsho ndiqonde sisikhokhelo sonyathela emicweni ndivune ukulinywa engqondweni qha ndiba ngathi ndilimele esandleni indlela le ndophela ngayo ephepheni inene ndophelele ephepheni. Ndiphetha ndiphehla iziqwengana zophononongo lomxholo kube kuntingele emajukujukwini weziqulatho zityhili zesimba esingqindilili. Yipeni nephepha nguphephela phepha phepha nakho ndiphephethekele ephepheni apho ndiphosa ndiphokoza ndiphalaza ndiphehlelela uhlahlo ngamehlo ndihlasele ngezihlwayelo ndihlengahlengisa ubuhlakani kaloku esihleliyo sidla ukuhlala esiphilayo sesithwethwayo ndihlolahlola ndiyila ndihlaziya ndihlele ndihlasele ngomkhosi wesihobe ndikhohlakele ndishiye intlekele kwiintliziyo zezibalingene ndihlala ndihlinza izihlwele zahlutha zawuhlalutya zikhuza umhlola umdletshe wanqwamba kumthombolwazi andipheli ndiyahlola ndiyahlola ingathi ndayombelelwa imvumakufa ndiyahlola ndihlahluba ukwahluka phakathi kokona nokonakala kukonakala kukona kukoneka amabibi kwiingunjana zethu ezinye zikhatshwa livumba lokufa linuka kumzimba onomphefumlo ongenamphefumlo isantya somthamo senzeka kunye nesankxwe somgqalo izikhalo zokungabikho kobomi kwinzala eyavinjwayo kukusebeza kwayo kwinimba liphuphuma inkohlakalo ziinkumbulo zicindezela unomphelo luphelo lomphefumlo ophefumla phakathi komphefumlo kanina lilifa lezithunzi imimoya engavumiyo ukuphumla sisigqibo esenziwa ngolunya yintlungu yobomi obungazalwanga intliziyo ngamampunge sisandi sesikhalo esithe cwaka sihlahle isazela apho ithunzi lileli khona kumagumbi amnyama kanina ongabelekanga ubunzima buthwele yinto enokubakho ngoku ikrazule unomphelo ngamasebe obomi obungachazwanga ngumphefumlo ongazange utyhileke ziinkumbulo zento enokubakho likamva elalahlekayo bubomi obungabonwayo bubuhlungu sisihlungu selungu langaphakathi inzala eyaqhafazwayo yintlungu engenakucinywayo kukuqhomfa kwesibeleko lena yeyenu manina nibahle nina ninomkhitha nikhangeleka ninobulali akukholwakali ningababulali nina nina lithini nimba xa umxhiphula uphila amade ngawetyala maningabisahlabela mgama ndingaleli mdletye igama.